Ikhuo nọ kẹe. Okay. Esther Joy na ovbi Ẹdo nọ. Ọ na ya lele ovbi Senegal Visagie. Egbe vbe a na ma, ne uwa ni kẹ vbe do de ye odẹ na. Irẹn yan owa nọ je, ọ mwẹ passport, ovbi Senegal mwẹ ebe, ovbi Senegal mwẹ owa, Sister Joy na mu ovbi Senegal, ọ na mu ye owa, ọ na lele Visagie. Na, irẹn ghi lẹ fo owa ẹre. Ọ lẹ fo owa si ovbi Senegal ye owa, ọre ọ ghi ye. Ubẹghe ẹmwẹ ne imẹ ta dẹ wẹ, wa ni ma fian o, wa ghẹ je otọ ẹghọn. Iran wẹ te Iyore wẹ racist. Ẹ o, iran emwi ni ru. Ọmwa ne ọ miẹn Esther Joy na, wa miẹn ghe ọ ma fian o. Ovbi Senegal fresh sẹ wẹ na, wẹ ne ọ yan owa, wẹ ne ọ mwẹ passport, wẹ ne ọ kpẹ nẹ vbe Italy, ovbi Senegal fresh sẹ wẹ. E picture ovbi Senegal ne uwẹ ghe ọ wẹ, uwẹ e tuẹn yi, vbene ọmwa nọ rre 15 years. Unu years wẹ je, mama? 18, 28 years. 28 years. Unu years ovbi Senegal? Ovbi Senegal na rre 25. Okay, wẹ vbe diọn ovbi Senegal? Ovbi Senegal rre 25, mi rre 28. U mwẹ ọmọ nẹ, abi u mwẹ ọmọ? I mwẹ ọkpa nẹ, I mwẹ ọmọ okhuo ọkpa. Ẹghẹ ne uwa na vẹ Esagie ni, de emwi ne uwa, I mwẹ ọmọ okhuo ọkpa vbe Nigeria. Ẹghẹ ne uwa na vẹ Esagie ni, de emwi ne uwa eva promise egbe, de emwi ne uwa promise egbe? Mummy, ne ima promise egbe, na ọre khama ẹre wẹ, mẹ a ti, na, because ma khian vẹ Esagie ni egbe, which is 3 years back again, nọ na, eba na 3 years back. Ẹ na khama wẹ, ẹghẹ ne ọ vbe a winna kherhe kherhe, igho kherhe kherhe vbe a la obọ. Ẹ na khama wẹ, wẹ ne u betray mwẹ vbe odaro, ne ọ worry wẹ, wẹ, mẹ wẹ mẹ vbe betray wẹ vbe odaro, ọ worry mwẹ o, ma wẹ, ẹ ma ya vbe 3 years back. Esagie ni uwa. Okiekie na vbe iran ghi ru na ghi si lokhuo. Okiekie na ni ẹre mu ya rrie owa sẹf. Ọ wa mu okhuo a die owa, owa ne uwẹ dẹ. Mẹ sẹ nẹ dia nia, ọ vbe ma sẹ ya ma kpa ye owa rre. A vbe sẹ nẹ dia na, mẹ ka ọre, ka ọre, ka ọre, mẹ yayi because mẹ miẹn emwi, mẹ miẹn mẹ yayi. Emwi na wẹ mẹ ghi sẹ ni, ẹgbẹe na wa wẹ mẹ fua. Ẹdẹ wa gbọ wa rrie iwinna. Mudia, ọ ghi mu okhuo ni a die owa wẹ, de eke ne uwẹ i vbiẹ? Mummy, u gha kpọlọ nian, 'cause u ghe nẹ nọ. U ghe nẹ nene owa mwẹ khin. Iji, ovbi Senegal ne mwẹ ebe, ọ na wa mu okhuo a die owa uwẹ, wẹ ọ yan owa. Mu a die, mummy. Iji. Even many of our ba rẹn mwẹ nia, many of our member rẹn mwẹ nia, many of our member rẹn mwẹ sef. Ah, ovbi Senegal wa. Many of our member rẹn mwẹ. Eh? Even brother rẹn mwẹ nia, brother, papa rẹn mwẹ nia. Ah, Sister Joy. A kọn lele ivbi eghọn vbe yan na. Ọ gha ovbi Ẹdo nọ ba na, wẹ kpa ye uwu owa rre nẹ. Bẹghe wẹ ovbi ẹvbo ọmwa ma gbe. Mẹ miẹn okhuo ne ọ kpa ye owa rre do owa ne irẹn dẹ. A wẹ, mummy Iyore, ovbi Ẹdo ne irẹn ọ rre evba, ẹ miẹn ovbe na. Ọ gha ovbi Ẹdo, ovbi Kokobore na khin, ovbi Senegal na khin, mama, wẹ a kpa ye uwu owa rre nẹ a, te ẹmwata. Mummy, do a ghẹ, mummy, a da ti guẹ talọ, mummy, ọ ye ẹyọn sẹ na wa ko kpa ye owa rre nẹ, mummy. Abi tọlu ẹbo nuẹn, 'cause ivbi Senegal ẹbo iran ya khuẹ, iran dẹ ẹbo lele egbe. A miẹn ovbi Senegal kpa nẹ lu ẹbo. Wa gualọ vba. Na, uwẹ ghi miẹn owa wẹ lẹ, ovbi Senegal wa wo oghian wẹ re. A de ebo ẹre ne imẹ mu nuẹn vbe ẹna na, ọ ma grab sẹ. Okpia ne ọ grab, ọ khẹke ne u mu. Ọ wa re je wẹ, ọ khian, ọ gbe boot, e boot ne ya wẹ security. Ọ wa dọ ba ya dẹ wẹ security vbe ẹki, iyeke ne na dọ vbe internet. Ọ dọ vbe AliExpress. E bag iran ne ọ rhie ye obọ ye vbe na miẹn wẹ te uwẹ ya tie ẹre, irẹn wẹ ghi lele. So far ne ọ re je wẹ, wọn ghẹ ladian je body. Because ẹ te na ta vbe na wẹ brother ni ma rẹn o. E brother ni mu nuẹn ni wa ma very nice, but ọ ma youth. Problem, mommy, problem, mommy, very nice boy. No problem, no worry. Don't keep me busy with the call. Ma we are going. You tell us never look at this. You never calling me. Ọwọ akpa mẹ, awẹ osi na vbe a fi ẹsẹ, bẹrẹ awẹ ọ ghi wa lu yẹ. Dẹvbo ne u je vbe Italy, mama. Dẹvbo ne u je vbe Italy. Mẹ rre Bari, iyẹn rre Napoli. E Bari wẹ je vbe Italy. E Bari mẹ je na, but e Foggia mẹ je. A ghi vbe ya do ọnọna hẹ. Emwi ne imẹ re te na khin na, uwa kpa ye owa wẹ rre, do aro wẹ rre, si okpia ne ọ ma, okpia ne mwẹ ebe, okpia ne yan oyan wa. U ma biẹ nẹ, u ma mu igho dọ wẹ uhunmwu. Iji. Wẹ ne wa mwẹ passport Italy. Mommy. Eo. Ma? Ah, Jesus. Na juju, ẹbọ wa lo ne oghian wẹ. Ai. Osa yan si ẹ. Ovbi Ẹdo ma rre ovbi Senegal, ẹ work na, ebo ne Muslim nọ. Ẹ work, de ke ne ọ mu wẹ rrie otọ Senegal. Ẹ miẹn ovbe na, that boy na small boy na. Ebo ne ovbi ọkhan nọ, a mẹ ka vbe unu ẹ. Ebo ni ovbi ọkhan nọ. 20, 25 years. Okpia ma na work rrie okhuo, baba ne marriage khan rẹn. Oh, 25 years. Okay, fishe solution, but guys, wa watch, wa fi kere kere, wa mẹ fishe solution, ye na mẹ ghi mọ guguan fẹ. Wa fishe solution, iwe abi mẹ mọ mi kue wa guguan na. Sir Joy, o wẹ wa mu mwẹ sha, ovbi Senegal wa do lu wẹ vbe iran na vbe ẹvbo ebo. Ivbi Senegal ni mẹ gie ọhun. Ivbi Senegal, ovbi Senegal gha kpe uwu imẹ vbe Paris. Nigeria, wẹ wa kue ne ovbi Senegal wa do lo wẹ. Wẹ na ka wa tie ovbi Black French. I call am Black French. I say, who's Black French? Who's Black French nẹ na mwẹ bia? Ọ khẹke ne ivbi Ẹdo wa lele wa khian, ne iran ya khu ẹre yan owa vba ni rre. Wẹ da ya lele wẹ jọ, u ya report vbe station, the police do work it out. When the police do work it out. Eri ni awe na, oya to wa de mọde, eri ni awe. Na ke to wa de mọde, na to wa de mọde ni a khian, ya wa de mọde. Ya report vbe station. Ya report ne u khuẹ fua. Ovbi ọkhan kherhe ne uwẹ diẹn, ne ọ ma sẹ otu ne uwẹ sinmwi ikpogeva. Ọ wẹ rre 28 abi 29, irẹn rre 25. Ovbi ọkhan kherhe ni, uwa kpa nẹ vbe owa. Owa ne erha ma dẹ, owa ne iye ma dẹ. Owa ne uwẹ wa ye gbe ọvbokhan dẹ. Iji. Wẹ a watch mẹ, mẹ rre YouTube, wẹ watch. Gu mwẹ mu ọghe mama, e mama kpa kitality. Oh, Esther Joy, wa miẹn, ọ ye zene zene. Vbe ọmwa ne sẹ ke na na rrie evbare. Isẹ o, kọje. Kọje. Osa ti wẹ, mama. Osa ti wẹ je, ọghe sister ghe Joy na khian guan yi. Wẹ wẹ Senegal mẹ wa ye kakabọ. Kọje. Kọje ne ogie sẹ logbe. Yo sẹ logbe, gbe isẹ na, orhuan mwẹ vbe oghe Edogun. Ọre emwa na, Osa wẹ sẹ. Kọje. Ọghe esa Joy ni. Wọ ka ya preach ma hia fẹfẹfẹ. Emwa ne ọ ma fian o, iran ghẹ rẹn ivbi eghọn. Uan, ovbi Senegal, ọ rhie ebe ne imẹ, passport ne imẹ mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ovbi Senegal for good 18 years. Ẹ ma vbe ovbi Senegal gba ya rrọọ. Imẹ gha mwẹ citizen ọghe Senegal. Uan, ọ ma ma fian o, ẹ rẹn ovbi eghọn. Vbene Sister Joy ya mu egbe, vbene ọ ya khama ovbi Senegal, ọvbokhan ni ya lo ẹre. Ọ danmwehọ mwẹ nian. Uhọn je, ẹbo, ọ wa rọnmwẹ ọbo, ẹ lọghọ, a kpasẹ ọbo ra, ọkpa. Ivbi Senegal, ẹbo, ẹ i ya gu ọmwa ru emwi ọdọ vba mwẹ. Juju, na dey take dey make love. Evbare, ne u gha re sef, iran rhie ẹbo jọ. Ai! Uhọn. Ivbi Senegal, iran ru ẹbo vbene ima ya ru ẹbo je, imẹ mwẹ citizen Senegal, ẹ i mẹ ne mama praise the Lord ọ guan. Ivbi Bergamo hia fẹfẹfẹ iran rẹn. Imẹ ye ẹvbo iran for good 6 years. Ẹ i gbe vbe ẹvbo iran. Iran frustrate okhian mwẹ ye odọ. Okay. Ukpo ni kpa vbe emwa na rhunmwuda vbe ebe, ẹ i gha nọ. Uhunmwu, vbene sister mwẹ na ghe Joy ya mu egbe vbene ọ ya yan mu ovbi Senegal, ovbi Senegal ya lo ẹre. Ivbi Senegal, iran rhie okhuo ọvbehe, ọ tian. Ovbi ọtẹn uwẹ, ovbi ọtẹn uwẹ, ovbi uwẹ ya rhie ẹre, erriọ ivbi Senegal ya rhie okhuo. Wa danmwehọ. Uhunmwu, Mama Praise the Lord ọghe Bergamo ọ guan, ivbi Nigeria ya fẹfẹfẹ iran rẹn, iye Senegal iran si mẹ ẹre sef. A citizen ọghe Senegal, ẹ i mẹ ya rhie, ẹ ọ gu imẹ na ya rhie passport. Uhunmwu, wọ ta uwu ima ni ivbi ẹvbo ima, ma ma na fian o, ma ghẹ rọnmwẹ ovbi ekhọe. Ẹmwata gele nọ ye. Ọvbokhan ne irẹn luẹ, irẹn luẹ ẹre. Owa ni ne irẹn ye na, a wẹ Joy, Joy ya la hin owa ni rre. Ivbi Senegal, iran khian rhie ẹbo ye owa, ekẹn, iran ya ru ẹbo ye owa. A ghi sa Joy na mẹ rhie eni ovbi Senegal ye ebo owa. A ghi do ma wẹ. Uhunmwu, iye, ẹ mẹ tama uwẹ na. Iji. A prayer nọkhua. A prayer nọkhua, e Joy khian ye, ẹ ni ẹta na. Uhunmwu. Ẹ ne Joy ta, a prayer nọkhua, ẹ i khian kaka. Three, four, Ati Joy na, a gie orhunmwu ọkpa guan nẹ. Three, Adẹghẹ na ọ do guan ye, ẹgbẹrẹ vbe France. Four, three, one. Jay, wa hian u Jay. Wa khian si a ye ghẹ mwẹ. Uwẹ. Eo. E Joy ya kpa yan owa rre na, a ru ẹre. A ru ovbi mwẹ na ye, ne ọ ya kpa yan evba ni rre na. Ovbi Senegal kevbe a mu okhuo vbe rre na. Ọ gha tie ọtiọnrẹn, ọtiọnrẹn, ọ tie, ẹ ọtiọnrẹn. Ọvbokhan ni ne uwẹ kha ni, ọ re 25 years kaka, irẹn wa mu okhuo vbe ẹvbo iran. Okay. Wa danmwehọ. Uhọn. Irẹn wa mu okhuo vbe ẹvbo iran. Ivbi Senegal, iran khuan ye obọ ẹrọ vbe, e family iran ya khuan na. Okay. Vbene ovbi uwẹ ye, ovbi ọtuẹn ne ọdiọn. Ovbi ọtuẹn uwẹ ne ọdiọn. Ovbi ọtuẹn ne okpia. Ovbi ẹre, ọ ya rrie ovbi ọtuẹn uwẹ ne ọdiọn. Erriọ Senegal ya rọnmwẹ egbe. Eh? Uhọn ye, a gie mwẹ Senegal ma, wẹ ne uwa ke ta mwẹ Senegal, Senegal vbe, ugbẹn so ya call nian, ne I te guan yọ. Imẹ rẹn vbe Senegal kakabọ. Imẹ wa, uwẹ Senegal, uwẹ sisi, imẹ, e citizen ọghe Senegal, ọ gu imẹ. Uhọn. E passport, mẹ na do have passport Italo, ẹ na ise bọ ghi ya. Imẹ vote ne Senegal, I vote today ya, wẹ a vbe ye vote vbe Senegal, I vbe ye vote. Ẹbo, owa ni na, owa ni ye, e prayer khian kakabọ a ye, e prayer. Dọkọ ẹ ya rhie ebe ne ovbi Senegal nẹ, ovbi Senegal gha gbe irẹn, owa ni ghi khian ọghe ovbi Senegal. Ai! Ọ wa gbe oghian ẹwa. E prayer kakabọ, ẹ i khian, ẹ i na wẹ de mọ de yẹn rrie owa na, a wọ ya ikpa hi owa rre. Uhọn, vbene ọ ya mu, vbene ọ ya ru, vbene ọ ya yan, ọ danmwehọ mwẹ nian do gho ghe ta. Ọ vbe Senegal ya lu irẹn. Irẹn ghe ọvbokhan ni ghe 28 years, Sister Joy ye. Ọvbokhan ni 25 years, ọ ye. Ọvbokhan ni, e stage ọghe irẹn ye die Sister Joy. Wẹ rre ma ni ka ye, iran gha talk. Three, Ọ ma ye direct la ọ. Seven, five, Ma wo, ma wo, three, ma ke call. Eight, six, 8. Wa, hello, wa ma gie mama guan fo. Hello? Hello, come on me. Eh, Osaẹtin wẹ ra mwẹ. Osaẹtin wẹ, mommy. U rre live video a? Yes, ẹghẹ na ya rre line na. Okay, ma, okay, wẹ la, ma na ya call wa khuẹ. Hello, Ije, ọ ma wẹ sẹ, wẹ sẹ ne I vbe mu ọghọ ma vbe. Call J. Wẹ sẹ o. 3. Hello, God bless you. Mummy, Iyore Atọkpẹre. Isẹ, dọmọ ra mwẹ. Ọba Atọkpẹre. Isẹ from Spain. Kọye. Eh, dọmọ. Wẹ, ẹmwẹ ne ọ tọ na, wẹ wẹ Ẹdo tie akpikhan wẹ, a miẹn gha vbe gbe ọha ne erhunmwu nọ mwẹ mwẹ. Emwa ni bun ne ọ kha wẹ mẹ di ikpia Ẹdo ma, ọ gha vbe danmwẹ emwi etu, ọ vbe do rẹn wẹ ikpia Ẹdo ẹdẹ. Vbe ọ ya mwẹ tẹmwẹ na, wẹ danmwẹ, emwa eso sẹf ne uwẹ na rẹn sẹ owa kẹkan. Wẹ gha wa tọlọ uwẹ kẹkẹ, ọ wa rhie fun yan sẹ ọkpa ni gbe. Sokpan vbe na je na nian, Joy ma ti sẹ ọkpa ni gbe. Ọ gha ovbi Ẹdo nọ, but iran vbe tin. A wa bẹghe guọ. Eo. Mummy Iyore Atọkpẹre. Isẹ. Iye sọrọ ladian ma. Emwa ghi miẹn emwi ne ẹmwẹ vbe fo. Ẹya gha danmwehọ. Ogiẹ, ẹ i ma yi giẹ. Ẹhẹn. So, ẹmwata ne ọ rre uwẹ ẹre, ẹ ya ta wẹ, vbene ọ rhirhi a die, vbene u ka ta wẹ tó wẹ, ọmwa ne ọ ma fian ru, vbene ọ ye vbe okpia yọ. Rhunmwuda, emwi ne ọ ya mwẹ sẹ mwẹ na wẹ, okhuo ne ẹ mwẹ uyinmwẹ vbe ẹvbo ebo, ọ gha mu oghe ba okpia. Ọba ne okpia ni ta ke gba vbe yọ ẹho. Ẹmwata. Ide je ne okpia. Yes. Okpia ne vbe mwẹ uyinmwẹ, ọ gha mu oghe ba okhuo. A nọ okhuo ni ọta, a ke gba vbe ẹki okpia ne ẹho. Erriọ yi. Emwi ọkpa ni zẹgẹ vbe uwẹ wẹ, rhunmwuda, I miẹn okhuo ne ẹ mwẹ uyinmwẹ nẹ. Brother, mi ki, I watch program wẹ na nẹ ke, emwa eso ke ba company gbe, iran gha guan, iran gha guan vbe airport, a ya yi. Ẹmwata nọ. U understand me na? I vbe miẹn ẹre okpia. So, ebe emwi ne ọ sunu na, vbene okhuo ni ta eva wẹ, a wẹ Sister Joy, Sister Joy ya kpa. Sokpan, ọ gha ọghe Ẹdo nọ. Ẹ i re okpia na nọ. Wẹ wẹ, okpia ne ọ lele ebo, ọ na vbe a lele okhuo Ẹdo. Okhuo Ẹdo gha wẹ, emwi na sunu, a ke Nigeria ye okhuo Ẹdo ni o. But emwi gha sunu, a ke Nigeria ye ebo. U understand ẹmwẹ ne I ta na? Emwi gha sunu, ẹ i ti ye mwẹ, ghe ne ọ kha mwẹ wo, ghe ne ọ wo. But emwi gha sunu, ẹ i ti ye mwẹ wẹ ma vbe ebo na rrọọ, ẹ i ti ye mwẹ wẹ ghe ne ebo na ru. Rhunmwuda, I ye mwẹ vbe ebo ta. A mwẹ ebo nọ te rrọọ. But I ye mwẹ te gu ẹguan. Uwa emwi nọ, uwa emwi ne jẹghe. Kọ, wẹ sẹ o, dọmọ. Yes. So, Mummy Iyore Atọkpẹre. Isẹ, wẹ sẹ. A solution ma ghi gualọ na. Vbene a ya khuẹ yan owa vba ni rre. Wẹ a miẹn ọmwa ni wọrre 25 years, ne boy na is crossing to 40 years. I ma ho ni show a picture ghẹ. Ọna 25 years na. Ọna e boy 20. Wẹ a miẹn emwi ne Joy, wẹ na miẹn emwi ne Joy, Joy. E Joy je nọ ghe house girl ọghẹ. Wẹ a miẹn boy na, iye je vbe nọ ghe. Ọ do sa wa bi ni yọn, ọ do sa wa bi ni mẹ, nọ dress. Ọ dress nẹ, ọ viọ emwi lele egbe. E dread rrọọ uhunmwu. Hello, mommy. Hello, Jay, Osaẹtin wẹ. Hello, kọ mommy rẹ egbe, mommy. Ee, Osaẹtin wẹ. Wẹ ne Esther Joy, e topic na wẹ ne Esther Joy threaten ẹre vbe phone nẹ, ya viọ pint viọ, ọ ma rhie ẹvbo ẹre, iran ni, iran rri. Ọ vbe rhọkpa ghẹ friend ivbi Senegal, ẹ ma rre ovbi Senegal, ivbi Senegal, emwa, wẹ ne threaten nẹ, ne ya viọ pint a rhie ẹvbo ẹre. Ghe yi. Ya gbe ẹvbo because Ọ ma mama, wẹ sẹ. Hello. Hello, God bless you. Ma vbe ẹghẹ ne I ya pick up. Osa ẹtin wẹ. Yeah, mọ vbe ra tọkpẹ. Isẹ ke vbe uwẹ. Yeah, okay. Yes, I want to contribute concerning about that woman. You see, this our women, our Nigerian women for here. The way dem dey fool women for this abroad, e no good. Because if you see most of Senegal boys now, Senegal, Gambia, all those Cameroon, Africans, where our girls dey carry go dey run meat. When dem no dey baff, dem go dey smell. To brush teeth na problem for them. Na Nigeria girls go carry enter house, dey cook ogbono, dey give them. When dem go eat finish, come for garden where dem dey smoke, dem go come dey talk as dem take dey useless Nigeria girls. But say whether our Nigeria girls say dem be anyhow people. Mostly Italy here, right? The thing dey happen well well. Say, chat dem dey useless Nigeria girls. Say whether dem don see Nigeria, Senegal girls one day for outside. You cannot see Senegal girl wey go hang for road. Or you see Senegal girl wey dey waka, wey be say go dey find Senegal man dey go. You go talk to our girls now, dem no go gree. They prefer to follow Gambia or follow Senegal. Wetin dem dey give them? Na money dem dey give them. Na money dem dey give them. Okay, whether na the long prick dem dey find you or na mess wey dem take dey sell them o, I don't know. Eh? Many times, you go see some of our for hustle ground. If you go there as a Nigerian, they just see, they say, "No, we no dey work o." Now they use that, they see where Nigerian girls stand. But if you Senegal go there now, they will carry enter one side. Gambia go there, they will carry enter one side. Na so that, but after they don waka useless their life finish now, that time they go come dey come, "Mommy, you dey pray for me." Igbalọdọ o, when they don useless their body finish. That time they go come dey disturb you. "Mommy, you dey pray for me." Igbalọdọ o. This one na go buy house now, put Senegal man for inside. So tey na Senegal man for sha comot for the house wey he buy now, he no know wetin he dey do again now. If wetin you go even ask the woman now, make you ask her say, the house wey he buy now, whether no be the Senegal man name he even write put for the house. Na that one wan ask am now, whether he never put the Senegal man name. If you go surprise me, say na the Senegal boy, the Senegal guy, na him name na he write put now. If na the guy name he write put, you no fit claim the house again. The house don turn to the boy o. You understand me now? You go, you know, they want all those our ladies, our girls. I don't know why. I don't know wetin dem dey find for Senegal body. Senegal go pass you now, they go dey smell. Whether na that perfume wey dem dey put for body, our girls dey find you. Nobody know. But after they don waka, this corona carry infection for their body now, they go come dey find Nigerian man wey dem wan come, but if dem see man wey go house go marry, na dem go dey cry say men wey dey Europe no dey gree marry. How you wan marry dem? When you go dey talk to dem, dem go dey pretend say no, dem no want Nigeria, na Senegal dem want, na Gambia dem want, na Cameroon people dem want. You go marry for, okay, if you say born pikin put for there now, how you wan take dey go Senegal now, carry the pikin now, dey carry am go, how you wan take dey go the same? Eh? The thing is too funny for our girls. I don't know wetin dey worry them. I don't know. You can never see Senegal girl na carry for outside. You can never see Gambia woman girl carry for outside as a Nigerian guy. You can never see Cameroon girls carry for outside. But na our girls dey carry Senegal enter house, cook up semo give them chop. They go eat finish. And when you go see They go come, they free. No, just tire, just tire. You go ask the lady question very well. Whether the house wey he buy now, whether no be that boy name he write put for the house. I go ask. Because na the boy name he write put, he no go fit do anything. Hi. That is the thing. If e no be the boy name he write put, na to call the boy police, tell am say he no need am again, dem pursue the boy comot. That's why he go back to him house. But if na the boy name he write put, make he just stop, you know say no use that one do regalo for am. That's all. Na wetin I wan just contribute. Mọ be ora talk by. Isẹ, wẹ sẹ, yo, Osanobua. Wa ghẹ ya do tama wẹ ivbi ẹvbo ni ka bọ wẹ egbe. Hello, God bless you. Hello, Mummy, I talk by. Come on me. Isẹ o, wa tọ vbe iye mwẹ. Kada kada ye. Eh, wa tọ kpẹ. Mummy. La mummy. La money ye, I te wa de olive oil de ba mwẹ, na te gu mwẹ le mu ya. So, I te te vbiẹ, I vbiẹ, wa vbiẹ ba so. Ẹ yo, iyo. Ẹ yo, iyo. Ya anointing gbe. Wa lo anointing oil ẹvbo mwẹ na, u gha vbiẹ vbe asọn na. Osanobua gha ya deliver wẹ, kemwi kemwi ne ọ ghi si ojọ wẹ gbe, te ọ gha miẹn wẹ fa, ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn vbe fa. U gha lo anointing oil na, u na ya wegbe, u na ya kan ẹwẹ, enikaro gha rre do bọ zẹ sẹ nuẹn. Ne ọ rhie ẹvbo ebo a gha ka wẹ ba, u werriegbe ghi sẹ usẹ vbe ukpo na, ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn vbe fa. Isẹ. Isẹ, mummy, isẹ, mummy. Isẹ, mummy, wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ. Sister Joy. Ẹvbo na, 35 years now. This boy is crossing to 40 years. This boy is crossing to 50 years. Nene Sister Joy vbe. Very nice girl. Wẹ a miẹn ituin. Ituin. Ah, ọ je vbe nọ ghẹ. Nine. Hello, God bless you. Mummy, you talk, but na Okagbẹnọ. Okagbẹ one of Italy, dọmọ. Wa sẹ, iran ye nobi, wa tọ kpẹ, emọ ne ọ ba na do wa tọ kpẹ. Isẹ. Lalo wẹ wẹ. Ilo ẹnẹ, ẹmwẹ Sister Joy na guan ka na, ma ya rẹn wẹ Italy na, Ẹdo wẹ area na, especially Italy na mu bọ sunu. Because ẹmwẹ a ghi ye Senegal, ọ ghi iran otuagbe. Ọ do wẹ ne a mu obọ si ẹmwata gbe, ne ọ important ne ọ rrọọ wẹ, vbe ima vbe member vbe ne ọ rre Paris vbe odọ, ọ gha re de dian ne ima vbe ye vbe dian ne ọ vbe a ma, ọ rre egbe ne ima vbe dian, na rescue ẹre hin gba rre, na make sure wẹ ovbi Senegal, vbe ima na especially ikpia khian deba ẹre, iran mu ehin vbe aro Senegal ra kuẹ fua vba, ọ important ne ima sẹ ẹghẹ na, na make na gẹgẹ ka ovbi Senegal fua, ke ovbi Senegal iran de jan gbe, emwi bu ne iran ya khian. Ọnii ọ wa de important ne ima na, cause a do a guan yọ na, guan yọ na, ke wẹ ẹghẹ khian. So, nọ important ne ọ rrọọ na ka wa na miẹn fan obọ ovbi Senegal nẹ. Ẹhẹn, so that a wẹ gha rre wa miẹn vbene iran ya guan ba nẹ. Ọ ye wa miẹn ma sẹ rẹ ye gba sẹ. Erriọ mẹ wa dẹghe. So, nọ important na ne ima ka miẹn fan obọ ovbi Senegal nẹ. Then avbe ikpia rrọọ ne ọ vbe mẹ de ima, ne iran lele a rrie evba na ku ovbi Senegal fua, ọ ma rẹn kpa, iran tie ọgbalegbe nẹ, tie ọgbalegbe ọ khuẹ fua, and not be careful, ukpọn ọnrẹn anything wẹ ọdẹ ọnrẹn Senegal ma rrie kpa, ke ovbi Senegal iran de diabolic agbe, all those kind of things. So, ọ wa nọ make na wa lele ovbi Senegal. So, erriọ mẹ wa miẹn sẹ, cause a na do a call, do a call, do a call, na, ne ma ka zẹgẹ ka wa biẹ ovbi Senegal yin egbe ẹre nẹ. Ọ i bọ na de ima mwẹ ikpia vba, ne iran help ẹre, ne iran assist ẹre, kere ọ na kpa yan owa rre, owa ne ọ ye rre. So, ẹ i re obọ kẹkan na. Vbene irẹn ya guan sẹ wẹ a miẹn, ọ de do vbe Senegal ma lo ẹbo ne ya fi irẹn rere werriẹ sẹ, Osanobua kpa khian sẹ vbe. Ọmwa i ke do mu esagiẹn. Ọ wẹ wa bọ kẹkan na. Ọ ma gha bọ, ọ ma gha bọ. Vbene irẹn ya gu wẹ guan ba sẹ vbe, mẹ wẹ a ma ghi ọ gha bọ, ka rre ọ lose control nẹ. So, erhunmwu vbe ya fẹ nde, ikpia ne ọ vbe mẹ bi ma ni rre ba rre evba. Vbe rre ba rre evba na, na wa so that ne iran gu ma fọn okuo ni na, so that na khu ovbi Senegal kua yan owa vba rre. Without that one, ọ ghi wa nọ. If not, ma wẹ sẹ, Deni kọlẹ, ka gbe Deni kọlẹ, ka wẹ sẹ. Ọ ma mọ. Deni ovbi Senegal wa rrọọ, ne ọ wa si owa ẹre nẹ. Ne ọ ya nẹ, ẹmwẹ ọmwa, da, ọ, erriọ agbọn wa rria vbe, obẹlẹ ni vbe Senegal la, ẹ ghi la. Ọ sunu nọ, there is nothing nọ. Spirit mwẹ tama mwẹ wẹ, eni ovbi Senegal, ọ mu, eni ẹ deba wa nini. Ovbi Senegal. Hey. Eyan ni lu, hello, Sister Joy. Hello, Sister Joy. Ma? Kọ, ẹ to ghe ma mwẹ o, ya nọ wa takpa. Uche wẹ, u ma rhie eni ẹ ba wa. U ma rhie eni ẹ ba wa wẹ ne u dẹ ẹmwata. Owa ne u dẹ ni, u ma rhie eni ẹ ba ẹmwata. Ẹ o, mummy, ẹ o, mummy. Olese, ọ gu mwẹ pay wẹ, ọ gu mwẹ pay yọ, mummy, ọ gu mwẹ pay yọ, because a sẹ ne I yo emwi, ma ghi igho mwẹ na do fo evba ni. Evba na gu mwẹ pay wẹ 700 ru wẹ. Ini igho wẹ. Imẹ khama ẹre na ni rhie nẹ wẹ egbe ni, ọ wẹ irẹn ghi rrie. Ini igho wẹ ya de nene owa. 3,400. Yi, owe 3,400 Italy. Because otọ, most, a wa si otọ ẹkan nọ, ọmọ ghi bọ, ọmọ ghi de block de ne iran ne ya bọ. I, erriọ wa o vbe Italy. Ẹ o, mummy, a forger nọ na, outskirt of a forger nọ, always am. Ọghọ nọ gha village.